Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. So'nggi 10 kunga kirdik. Ramazonning so'nggi 10 kunda Muhammad sallallohu alayhi vasallam daha qattiqroq turishdi ibodatda. Bunda Qadr kechasi bor. Alloh taolo aytadi, Qadr kechasi de 1000 oydan da xayrrak deydi. Ya'ni 1000 oy ise so'rasan 83 yıl 4 ay kelib chiqadi. Ya'ni buni vaqtda oqshomdan olib ton olgancha hadli shu vaqtda turishga kerak, ko'proq ibodat qilib. Bunda endi biz iftor qilamiz, oqshom o'qiymiz. Bari shu oqshomning yastu orasida ko'proq zikr tasbihlar aytirga turishga kerak. Namozlar, nafil namozlar, yastu namoz o'qiymiz, taravih o'qiymiz. Yetog'in kengash iterim sizga uyga qaytgach, biroz yo'l o'tgach, tag'in Qadr kechasi namoz o'qib olarga endi. Tahajjud bo'lmaydi. Tahajjud. Tahajjud. Tahajjudga shu Qadr kechasi namozi kira endi. Tahajjudda u вообще общем endi u kira. 2 rakat, то есть 2 rakat namoz endi. Комментируйте, пожалуйста, хоть 10 минут qilsa da bo'ladi. Хоть 10 minut qilsa da bo'ladi. Но если Qadr kechasini alaksang 2 rakat namoz bilan gina. Bu yozalar уже sana amal daftarga 1000 oydan da ko'proq ibodat. 2 rakat kabul qilishing 1000 oy o'qinib. Ko'proq bo'lsa ko'proq endi. Shu oyda so'nggi 10 kunda turishga kerak. Tok kunlarda deb aytgan Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Лучше всего, чтобы не промахнуться, kun sayin o'qisa endi. Kun sayin. То есть shu tunlarda bir qattiq turishga kerak. Mana kunduzda yiqlab olib bo'lar. Mana endi turishga kerak. Azrak yiqlara ko'proq duolar qilishga, zikr tasbihlar qilishga, ko'proq namozlar o'qirga endi. Mana shu Qadr kechasi namozi bo'yicha. No samый yaxshisi tunning samый so'nggi 3-ulushida endi kelib chiqa. Alloh taolo birinchi ko'katcha bizning duolarimizni qabul etsin. Davom etamiz. Namozni xushuq bilan o'qi degan davom etamiz. Shu bo'yicha namozda xushuq bo'lu ul Allohning buyukligidan qo'rquv sababli yurakning tubanchilikli bo'luvini anglatar. Onun əsəri ağzalarda görünərgə deyir. Əgər də namaz oxuğanda yürekdə xoşluqluq bolsa, kişi yox yağına qaranmay, səcdə uğruna qarayır. Səcdə uğruna qarayır. Dünya işləri turuna uylamay, oxuy turğan dualarının, ayətlərinin mənaları turunda gına fikirləyir. Əl-Hasan Əl-Basri aytır, xuşuq ul Allahqa qarata yürekdəki daimi qorxu hissi. Xuşuq ul Allahqa qarata yürekdəki daimi qorxu hissi. İbn Rəcəb Əl-Hanbali xuşuq turunda şolay deyir. Aslında xuşuq ul yürekni yumuşaq, tınış, həm tümənçilikli buluğu. Yani xuşuqның mənası köpdür. Türlü halına türlü anlatayım. Nəbu İbn Rəcəb Əl-Hanbali deyib aytır, yürekni yumuşaq, tınış, həm tümənçilikli buluğu. Əgər də yürək Allahqa tümənçilikli bolsa, ağzalarda namazda tümənçilikli bolar. Əgər də kişi namazın xuşuq bilan oxumayı yoki yoxmu ikənligini bilirgə tiləsə, özündə tüməndəki bilgilərini izləsin. Namazını xuşuqluq bilan oxunun bilgiləri tüməndəgilər. To есть namazın xuşuqluq bilan oxunun bilgiləri. Birincisi, namazını səcdə qılı oruna qarab oxu, kiyim bilan o'ynamav, ham bu holatni buzadigan butun narsadan saqlanib. Birinchisi, to есть xushuqliqni ko'paytasiz kelar ekan, birinchisi sajda o'rniga qarab namoz o'qish kerak. Sajda o'rnina qarab namoz o'qish kerak. Qo'yamiz. Masalan, sajda qilamiz, shunda qarab namoz o'qish kerak. Birinchisi, kiyim bilan o'ynamav ham bu holatni buzadigan butun narsadan saqlanav. Bir vaqtda Muhammad sallallohu alayhi vasallam bir kishining namoz o'qiganda soqoli bilan o'ynavini ko'rib shulay deydi.
Yani Muhammed Peygamber sene vaktine birisi sokalı bilen yani. Bu sizde sokalı yok indi. Eğer de onun gereği huşuk hisse saklasa, ağzaları da huşuk hisse saklar idi diye. To есть yüreğinde huşukluk olsa ağzalarında da to есть oynamaz ediyen sokalı bilen. El-Hasan el-Basri aytı. Sahabalarning huşukluğu yüreklerinde buldu. Şunun tesirinde onlar karışların asqa yönelttiler, hem ağzaların artık amel kılından sakladılar. Namaz okuganda bizim ağzalar artık amel kılırga tiyiş түгел. Secde oruna karab, şunda gana karayız. Birincisi şu oldu. İkincisi, namaz okuganda yılısı kilo. Yılısı kilmese hayda bir ravuşun kitirge. Yılısı kilo. Bana tege karıysın, Kur'an hafizlar var ki okuyorlar. Kur'an hafizlarını әле siz de көргәнегез юкмы? Ничек анда намаз укыйлар? Менә YouTube'та мен куям карасагыз, кайберләре шул хәлне укый, раз җылый. Потому что кыямәт көне турында сүз бара икән, җылап җибәрә. Анда да тамук турында сүз бара икән, җылап җибәрә. Җәннәт турында сүз бара икән, җылый. Теге күңеле белән сизеп, күңеле белән җылый. Бу җылата и намазда җылау ул рахатлык хисе китерә. Намазда җылау рахат. Ул намазны бозмый, тахаратны бозмый. Ул рахатлыкны китерә. Намазда. Менә син укыйсың, җылаганың бар булсын әле. Бер yapar. İşte түгел инде. Оттым. Bunu Bartır'da деген еме. İşte түгел. Башы вакытта озан әйткәндә ислаттыра. Яхшы. Anlatın sözünde olmasa. İyi, менә сүзен аңлап укысаң, ул икенче була инде. Adem kişilerine aytıp olar başına onu bilmem. Бу килеш мен дәрескә мин сезне өйрәтербез иншалlah. Тоже өйрәнерсез. Kermin yok abi. Если олай керми дип әйтсәң, керми. Если керә дип әйтсәң, керә башлый иншалlah. Okuysun da öyle tapan. Okuysun. Müşkiyetten tanış. Безнең менә максатыбыз, менә дип әйтәбез инде, менә без шушы юлга кердек дип әйтәбез индеме? Шушы юлга кердек. Самое главное шушы юлга керү. Менә монда керү. Нәтиҗәгә ирешү түгел. Нәтиҗәгә арабча мәсәлән өйрәнеп, ул артык күп ничек ирешә аласың. Араплар кебек булырга, может, бәлки булар, бик каты тырышсаң инде. Самое главное шушы юлга керү. Теге арабча өйрәнү, Коръән өйрәнү. Самое главное Аллаһ каршында тырышлык күрсәтү инде. Аллаһ Тәгалә нәтиҗәгә карамый, Аллаһ Тәгалә карый безнең тырышлыкка. Кемдер мәсәлән сәләте бик зәгыйф, мәсәлән, өйрәнә алмый. Но может аның Аллаһ Тәгалә әҗрен күбрәк бирер. Күбрәк әҗре булыр, чем башка кешегә караганда. Şuva деген de bit o. Oradan öğrengen kişiler çıktı. Икеләтә савап була. Коръән укыган өчен бер харифкә 10 савап, кем авырдан укый, икеләтә савап дип килә хадистә. Потому что һәрбер кешегә сәләт төрлечә бирелгән. Кемдер моны булдыра, кемдер икенчене булдыра, мәсәлән, кемдер укырга булдыра алмый. Тырыша, но килеп чыкмый, но тырыша. Тырышкан өчен Аллаһ Тәгалә аның өчен әҗрен бирә күбрәк. Менә намаз укыганда елыйсы килә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ يَبْكُونَ وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا. Исра сүрәсе 130 аят. Алар елап сәҗдә кылалар, һәм бу аларның хушуклыкларын арттыра. Исра сүрәсе 130 аят. Даже Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: намазда елап укысаң, сәҗдә кылсаң, бу йөрәктә булган хушуклыкны арттыра дигән. Даже Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә. Üçüncüsü, namazı okuyanda rahatlık hissi duyuyor. Üçüncüsü, namaz okuyanda rahatlık hissin duyuyor.
Namazın kılganda rahatlık hissini duyuyor. Müslüman kişisi namazın huşuk hissi bilen şul vakitte gana okuyorlar. Koşan ul anı başka işlerden üstün küre. Hem ona canı teni bilen biridir. Biz ne dişke mesela canı teni bilen biriler. Koysa şunu bir katı yaratağız indi. Canı teni bilen şunlar biriyle işleybiz indi. Namazı da nakş olay yok. Koşan sen namazını başka işten üstünlere koyasın. Canı teni bilen biriyle namazını okuyorsun. Şul vakitte gana ol huşukluk birileşecek inşallah. Bulay canı teni bilen sen tege işini işleysin. Namaza olay iktibar vermesen, namazı tüben derecede senin karşında bulsa, huşuklukla namazı okurga bir kavur. O vakitinde. Koşan sen namazı üstün kuresin. Canı teni bilen biriyle namazını okuyorsun. Bunlar olmasa indi hatta bir tırışlık koyarak gerek işte namazın işteliginde. Bir hazret bir vaazda söyledi. Namazı değil, namazga değil, taharat da alıp buladı. Namazın vakitinde de okup buladı, meşitke de kilip buladı. İng ağırı değil, namazın şiddet bulgan şu huşukluk tabarga. Samı ağırı şu. Может taharat da olarak meşitke de kilip gerek namaz okurga. İng ağırı namazın şiddetliği. Eğer de ol namazın şu rəvişte okusa namaz okudan bir rahatlık hem көңіл tınışlığın olacak. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün namazında hoşukluk bilen okuydu. Şuna göre onun için namaz en çok rahatlık verişi amel buldu. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Mena hoşboyga hem hatın kızlara karata yaratı hissi salındı. Көңіл tınışlığı namazda buldu diye. Yani Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o hoşboy yaratkan, özünün hatınlarını yaratkan, hem көңіл tınışlığı namazda buldu diye. Көңіл tınışlığını o namaza topkan. Bunda öyle der şey şukup, onun için bunda yeter. İnşallah. Ул сакалын нәрсәгә үстерә? Ama tişki de böyle. Кое язган ут ишти.